Well, a chóirte, ceachú bhfuil se Oisín Mac Giolla agus tá ceist an oirise. Feilóir tá muid dreide idir ó Féile Pádraig. Unú bei sprí agus crack leoran ar lá hain, dína go amach in castle le cordse, ag ggóla go cúpla peanta, nó ag ceolcar an chuí agus féilte agus eile. Ach, tháina blianta tá go leor drochran í feiciam ar Féile Pádraig freisin. Dína mór na sráidna ag trades, cur suas nó fiú kitse na ggóla ar na sráidna. So, an ceist tá an oirise ná, ó muid a chur amach drocha íomh d'éire agus ráithheol amach i meas críoch na crinne. Maar tá Steiréitíopa bean flúin I hÉireannaigh agus mar víns chuidhhat í na cuiinú ar Éireannaigh, I víns an cuiinú ar a gultúr ar geol ar filiocht agus dína deas cordúla. Bonach víns na cuiinú ar dína a víns a ggóla nimmarcha agus ag dausan an trid. So óid a chur leis Steiréitíopa sin agus ráithheol amach ag críoch na crinne, nó óid tíirech ban crack agus sprí as lá. Could you have an ship faoi? Ábhar go dtí liom sa trocht na híos agus go dtí an chiaadúir eile slán.